Гьединго аварагас нилъее рихьизарурал хириял каказдасан ккола сордо-къоялда жаниб нилъеца разе кколел зухӀаялъул как. Гьеб зухӀаялъул как аварагас базе суннатаб бугилан абун, гьелъул хӀакъалъулъ бицен 20-ниги аварагасул асхӀабасдасан бачӀана. Гьеб цинги щибаб къоялъ суннатаб буго, гьеб суннатаб букӀиналда киналниги цереселги нахъиялги, масала, шаригӀаталъул имамзаби, ункъавго мазгьабалъул гӀалимзаби, гьел киналго тӀад рекъана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «أما لقد علموا أن صلاة الأوابين حين ترمض الفصال». Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъол варанабазул тӀанчӀазул хӀатӀал рухӀулеб бакъ багӀарараб заманалда гьеб мехалъ цинги балеб как аввабиназул как бугин абулеб буго. Аввабиназул как зухӀаялъул какалдаги абула, хириял диналъул вацал, маркӀачӀулги боголилдаги какалда гьоркьоб балеб анлъго ракагӀат нилъеца гӀемерисеб бала, гьелдаги абула аввабиназул как, гьелъул нижеца хадуб бицен гьабизе буго. Аввабиназул какин абун абиялъе гӀиллаги буго, гьеб заман ккола гьаб зухӀаялъул гӀужги, маркӀачӀулги боголилги какалда гьоркьоб бугеб гӀужги ккола, киналниги гӀадамал цоял хӀалтӀуде русарал, цоял, масала, къаси хӀалтӀудасаги росун рахӀаталде гӀадамал русараб, Аллагьасдасан гъапуллъулеб заман ккола гьеб. Гьеб заманалда гӀадамал гъапулаб заманалда Аллагьасде русизе, Аллагьасе какал разе, Аллагьасе тӀагӀат гьабизе, гьебги цӀакъ кӀвар цӀикӀкӀараб, цинги кири цӀикӀкӀараб жо ккола, нилъее Аллагьас гьедин гьабизе тавфикъ кьеги. ЗухӀаялъул какил гӀуж щола, масала, бакъ хочол къадаралъ, баккул рахъалдасан бакъги баккун, хочол къадаралъ тӀаде бахараб мехалъ. Ай гӀатӀилъиялда, байданлъиялда гьеб гӀага-шагарго 7 натӀалъул манзил кколаха, гьеб къадаралъ бакъ эхеде бахараб мехалъ, гьеб мехалъ щола зухӀаялъул какил гӀуж. Гьеб халат бахъула къалъул бакъ, масала, къалъул гӀуж щвезегӀан, завалалде щвезегӀан. Завал абулаха, бакъ битӀун золобе бахизеги бахун, бакъ тӀерхьудахъун бакъ гьетӀизе гӀагарлъараб заман, гьеле гьеб бакъ битӀун зодобе бахизегӀан, гӀага-шагар къалъизегӀан, гьеле гьеб заман ккола, бакъ цо дагьаб эхеде бахаралдасан къалъизегӀан гьоркьоб бугеб заман ккола зухӀаялъул гӀуж. Амма бищунго хирияб гӀуж буго бакъ бакаралдасан къалъуда гьоркьоб бугеб, бакьулъ бугеб заманги тӀаса бищун, гьеле гьеб заманалда базе цӀакъго хирияб буго. Щайин абунани, къад къоялъул щибаб ункъил бутӀаялда нилъеца как, ункъ къоялда къад къо ункъидеги бикьун, щибаб бутӀаялда как ккезабизе. Аллагьасдасан гъапуллъи нилъер халат бахъичӀого букӀине. Масала, рогьалил как бала, цинги къалъулги бакъанилги, рогьалилги къалъулги бакьулъ зухӀаялъул как, цинги къалъул как, цинги бакъанил, цинги маркӀачӀул. Гьале гьадин ункъил бутӀаялдаги бикьун ккезабизе хирияб буго. Машгиталда базеги зухӀаялъул как рокъоб баралдасан хирияб буго. Цогидал какал рокъор разе хириял руго, амма зухӀаялъул какин абунани машгиталда базе хирияб буго. Масала, машгиталда балеб бугонани, цебе-нахъе кколеб бугонани, рокъоб, масала, хирияб гӀужалда данде кколеб бугонани, гьеб мехалъ цинги рокъоб базе лъикӀаб буго зухӀаялъул как. Гьелъул бищун дагьаб ракагӀатги, бищун дагьаб къадарги зухӀаялъул какалъул кӀиго ракагӀат буго. Камиллъиялъул бищун гӀодогӀанаб ункъо ракагӀат буго, цинги анлъго ракагӀат буго, гьелдасаги бищунго хирияб буго, масала, микьго ракагӀат. Бищун аварагас тӀадчӀей гьабурабги, бищун хириябги микьго ракагӀат буго зухӀаялъул какалъул. 12-ялде бахинабунаниги, гьебги, масала, бегьунгутӀи гьечӀо. 12-ялда бахинабунани гьелъул хиралъи бицун бачӀаралги аварагасул хӀадисал руго. Гьеб зухӀаялъул какалъе ният гьабила, дица ният гьабуна зухӀаялъул кӀиго ракагӀатаб суннатаб как базе ТӀадегӀанав Аллагьас гӀоло, Аллагьу акбарин абун. КӀи-кӀиккун, масала, ракагӀат базеги хирияб буго, амма цохӀо нухалъ бухьун, цинги микьго ракагӀат цадахъго базеги бегьула, кӀи-кӀи ракагӀаталда гӀодовги чӀун, салам ахиралдаги кьун гьебги бегьула. ТӀоцебесеб ракагӀаталда, кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда АлхӀамалда хадуб «Вашшамси ва духӀагьа» цӀализе суннатаб буго. Гьелдаго хадуб, масала, «Къул я айюгьал кафирунги». ТӀоцебе балеб кӀиго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталъул АлхӀамалда хадуб «Вашшамси ва духӀагьа», цинги «Къул я айюгьал кафирунги» цӀализе суннатаб буго. КӀиабилеб ракагӀаталда «ВаддухӀаги», قل يا أيها الكافرون-ги цӀализе суннатаб буго. Гьеб буго тӀоцебесеб кӀиго ракагӀат, зухӀаялъул балаго цӀализе суннатаб. Амма хутӀарал кӀи-кӀиккун ралел ракагӀатазда тӀоцебесеб ракагӀаталда АлхӀамалда хадуб قل يا أيها الكافرون, кӀиабилеб ракагӀаталда АлхӀамалда хадуб قل هو الله أحد цӀалун базе, цӀализе суннатаб буго. Гьеб, масала, والشمس وضحاها, яги, масала, والضحى абурал суратал цӀализе лъаларев чияс قل يا أيها الكافرون тӀоцебесеб ракагӀаталда АлхӀамалда хадуб, قل هو الله أحد кӀиабилеб ракагӀаталда цӀаланани, гьебги, масала, гьелдалъунги тӀубала. ЗухӀаялъул как бан хадуса цӀализе бихьизабураб дугӀа буго: بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن الضحاء ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك абун. Гьеб зухӀаялъул суннатал каказул баян абураб тӀехьалдаги хъван буго ва гьеб магӀнагун цадахъ. Гьеле гьеб бакӀалдасан лъазеги гьабун, базе тӀадчӀей гьабизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьеб зухӀаялъул как, гьелъул хӀакъалъулъ гӀемераб хиралъи бачӀун буго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абулеб буго: «من حافظ على شفعة الضحى غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر». ХӀатта зухӀаялъул кӀиго ракагӀаталда щив чи вугонаниги жинца тӀадчӀей гьабун, камичӀого гьеб кӀи-кӀи ракагӀат бан, гьев чиясул Аллагьас мунагьал чурулила ралъдал полопгӀан гӀемерал ругонаниги. Ай, гӀисинал мунагьал чурулаха, гьедигӀан гӀемерал. ГӀисинал мунагьал нилъедасан гӀемер ккола, хириял диналъул вацал. ЧӀахӀиял мунагьал, масала, зина гьаби гӀадинаб, как тей гӀадинаб, гьездаса тавба гьабизе ккола. Амма гьал гӀисинал мунагьаздасаги гьабизе кколаха тавба, амма гьеб зухӀаялъул какалда тӀадчӀей гьабулев чиясул Аллагьас гьел, хӀатта тавба гьабичӀонигицин чуризе рес буго. Гьелцинги хӀаракат бахъе. ТӀабранияс бицараб аварагасул хӀадисалда буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن في الجنة بابا يقال له الضحى». Алжаналъул бугила цо рагьу, жинда зухӀа абун цӀар абулеб. Къиямасаб къо щвараб мехалъ, Аллагьасул рахъалдасан ахӀулел малаикас, щив чи ватананиги жинца зухӀаялъул какалда тӀадчӀей гьабурав, кидаго гьеб балев чи, гьале гьаб бугила гьезе нуцӀа, гьаб нуцӀихъа жанире лъугьайин абун абулила. Дайламис бицараб аварагасул хӀадисалдаги буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «المنافق لا يصلي صلاة الضحى». Мунафикъав чияс, масала, зухӀаялъул как баларила. Гьанже пикри гьабеха, хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Гьаб зухӀаялъул как баларил чагӀазул нужеца пикру гьабе. Гьел, масала, мунафикъасул гӀаламат букӀине нилъелъ, букӀине нилъее бокьизе бегьилищ? Гьелдаса нилъ рикӀкӀалъизе ккола, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьеб, гьединго, масала, гьеб зухӀаялъул хӀакъалъулъ рачӀарал цо-цо хӀадисазда гьадинги абулеб буго. Абу Гьурайрат абулев асхӀабас бицулеб буго, разияллагьу тагӀала гӀангьу, дида васият гьабунила дир гьудулас, рекӀел бищунго дий хирияв дир гьудулас, ай аварагас дида васият гьабунила, щибаб моцӀалда жаниб лъаб-лъаб къоялъ кӀалги кквейин абун, ай течӀого, щибаб къоялъ, масала, зухӀаялъул кӀи-кӀи ракагӀатги камизеги тогейин абун, кьижилелде цебе витруги гьабейин абун дида васият гьабунила. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «يصبح على كل سلامى أحدكم», нужер щибасул черхалъул сан рикӀкӀун, цинги гьеб сан рикӀкӀун щибаб къоялъ радалиса гьев чияс садакъа кьезе кколилаха. Инсанасул черхалъулъ, масала, 360 сан буго, лага сан буго. Гьеб лага сан рикӀкӀун щибаб къойил бусурбанчияс, масала, садакъа кьезе кколилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьел Аллагьас нилъее кьурал лугбазул шукрулъун букӀине. Гьанже щибаб нилъеца «АлхӀамдулиллагь» абунани, гьебги садакъа кколилан абулеб буго. «Ла илагьа иллаллагь» абунани, гьебги садакъа кколила. «Аллагьу акбар» абураб калимаги садакъа ккола. ЛъикӀалдалъун амру гьабунани, лъикӀаб жо цо чиясда бицанани, гьебги садакъа кколила. Квешаб жо дуца гьабугейин абун, квешлъиялдасан цо чи кантӀизавунани, гьебги садакъа кколила. Киналъулго бакӀалда чӀолила зухӀаялъул кӀиго ракагӀатин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Балагье, хириял диналъул вацал, гьеб зухӀаялъул какалъул бугеб хиралъи. Кинабниги нилъец Аллагьас нилъее кьураб гьаб черхги, щибаб лага санги, гьелъул, масала, нилъеца шукру гьабизейин абун нилъ лъугьанани, нилъеда гьабун, рагӀалде бахъулеб шукру гуро, гьедигӀан чӀахӀиял нигӀматал руго. Гьел нигӀматазда данде нилъедасан Аллагьас садакъаги тӀалаб гьабулеб буго. Гьеб садакъаялъул бакӀалда чӀолеб буго нилъеца зухӀаялъул бараб кӀиго ракагӀат. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: Цо нухалъ асхӀабзабазул заманалда гъазаваталда ритӀун рукӀанила асхӀабзаби. АсхӀабзаби, масала, гӀемер рикӀкӀадеги инчӀого, кӀудияб давлаги щун, цинги бергьенлъиги босун, асхӀабзаби рачӀанила тӀадруссун. Цинги гьебмехалъ Мадинаялда киса-кибго гьадин бигьаго щибниги къварилъиги ккечӀого кӀудияб давлагун асхӀабзаби руссун ругин абун хабар бачӀанила. Гьебмехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдаса лъикӀаб бугила нужее зухӀаялъул кӀиго ракагӀат бараб зухӀаялъул как, гьеб хирияб бугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ цинги зухӀаялъул какалда тӀадчӀей гьабизе гӀамал гьабиха, хириял диналъул вацал.